ke dalam negeri, ada Sandi Sandoro yang kembali mengharumkan nama Indonesia di kancah musik internasional. Lagu-lagu Malam Biru tersebut sukses meraih penghargaan Bravo Award untuk kategori musisi asing terbaik di Russia. Berikut ini informasi selengkapnya. Berkarir sebagai musisi Indonesia, belum lama ini Sandi Sandoro kembali mengharumkan nama Indonesia setelah mendapatkan penghargaan sebagai musisi asing terbaik di Bravo Awards Rusia. Pertama-tama saya ucapkan alhamdulillah untuk Indonesia bahwa kita mendapatkan awarding di ajang Bravo Music Awards di Rusia, di Moskow, di Kremlin. Kemarin tanggal 10 Maret saya terpilih sebagai the best foreign artist of 2018 of the Bravo Music Awards Russia. Ini awardnya saya mau dedikasikan buat Indonesia ya. Ini adalah penghargaan yang benar-benar saya nggak sangka-sangka karena saya bisa sepanggung sama Rod Stewart, ada Seal, ada Duran-Duran, ada Europe, ada Eros Ramazzotti. Dapat bersaing dengan musisi internasional lainnya, ternyata nama Sandi Sandoro sudah cukup lama dikenal di industri musik Rusia dan Eropa. Bahkan jauh sebelum Bravo Awards, Sandi Sandoro juga pernah mendapatkan penghargaan lainnya. Kemudian 2017 kemarin, kita juga diundang untuk ikut sebuah festival ajang kejuaraan namanya White Nights of St. Petersburg di St. Petersburg di Rusia juga. Kemudian alhamdulillah saya keluar sebagai the Grand Prix winner of the White Nights of St. Petersburg. Kalau menurut orang sana nih di atas juara satu, belum pernah ada yang juara Grand Prix. Adanya dari dulu 1, 2, 3. 2017 kemarin baru pertama kali ada Grand Prix dan itu Indonesia yang juara. Sandi Sandoro, поздравляем. Сарочка вручает. Девочки, идите подарите цветы. Соединяя народы разных стран через культуру и музыку, высокая миссия премии.